Who's this iconic voice? 얘들아, 밥 먹다 말고 뭐 하는 짓이야 이게? 밥 먹을 때 이러는 거 아니야? 여기 어르신들도 많은데. It's 001. Hit the like button if you're correct. 얘들아, 밥 먹다 말고 뭐 하는 짓이야 이게? 밥 먹을 때 이러는 거 아니야? 여기 어르신들도 많은데. Can you guess this character? It's 388. If you're right, hit the subscribe button. Can you guess this voice? It's 044. Type your answer in the comments. Check out the full video in the link below.